I don't believe that the notion of state of emergency will resolve many issues with regard to the energy crisis. Ziyabethana izimvo malunga nesindululo se-ANC sokuba ijongwe njengentlekele kazwelonke ingxaki yombane. Kuphononongwe ushicilelo lwevidiyo ngesiganeko sokudubula kwimibhiyozo ye-EFF yango-2018 kwityala likaJulius Malema nonogada wakhe elichotshelwe inkundla yenqila yaseMonti. It's so important. We spoke about it when we joined the club, that each match for the rest of the season is a cup final. Amaqela aphuma kwaZulu Natal, Maritzburg United namaZulu FC aza kungquzulana kwimidlalo ye-DStv Premiership ngale mpelaveki. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo le-DTT nankuvimba ngokuhlwanje. SABC News itlile go tlhoma semmuso kana le entshwa ya dikgang ka 2023. I-DTT izokuhlinzeka ngazo zonke izindaba ihora nehora En rechtstreeks verrigtinge vanaf die parlement in jou taal uitsaai. Iindaba ze-SABC, ilizwi lakho zizimele azimamkhethe. Ziyabethana izimvo malunga nesindululo se-ANC sokuba sijongwe njengentlekele kazwelonke ingxaki yombane. Abanye abaqinisekanga ukuba esi sicwangciso siza kunceda ukusombulula ingxaki zamandla elijongene nazo ilizwe. Ikhabinethi ilindeleke ukuba isithathe ingqalelo sisiphakamiso kwaye ize nemithetho. Ibhunga losomashishini i-Black Business Council lelinye lemibutho ephakamisa ukuba intsindabadala yombane kweli ijongwe njengentlekele kazwelonke. Elibhunga linethemba lokuba elinyathelo liyakubangela ukuba urhulumente ayithathele ingqalelo inyewe kacimicimi wombane kweli. Umbutho lawo nawo uyanqwala kwesi siphakamiso usithi oku kuyakunika urhulumente indlela zokuqobisana nalentsumantsumane mihla ngemihla. I-ANC kwamamelele ikomiti ejongene nengxaki yezamandla ukuba icebise umongameli Cyril Ramaphosa ngokuba ucimicimi wombane ubesele usombululukile ungaphelanga lo umiyo unyaka. Kodwa nangona kunjalo ziyabethana izimvo ngezizindululo. I don't believe that the notion of state of emergency will resolve many issues with regard to the energy crisis. The energy crisis is much more fundamental and caused by a myriad of complexities that are not going to be sorted out even with a state of emergency. Ezinye ingcali zithi oku kubonisa ukungabinathemba kwibhodi yakwa-Eskom, nto leyo engakhokhelela ekubeni u-Eskom enziwe inkampani yabucala ngondlela mnyama. Declaring a state of national disaster is not only an inappropriate response, but it is actually a lot more brutal, because it will bring everything to a halt in this country. But what does not appear to have been appreciated is that by even hinting or intimating that they are considering to declare a state of disaster, they have effectively passed a motion of no confidence in the board of Eskom. Abahlalutyi bezoqoqosho bayavumelana ukuba ezi zindululo zingancedisa ukufumana izisombululo zalucimicimi, kodwa banexhala lorhwaphilizo olungathi lwenzeke. Iqela le-EFF kwiphondo lakwaZulu Natal lithi bosibhozo osekela sodolophu beliqela bebesebenza phantsi komasipala abakhokelwa liqela le-IFP babeke phantsi kwizikhundla zabo. Oku kuze emva kokuba inkokheli yeliqela umnumzana Julius Malema ikhuphe umyalelo kwiveki ephelileyo wokuba babeke phantsi abasekela sodolophu. Malema uthi iqela lakhe libuqhawula ubudlelwane bentsebenziswano neqela le-IFP kubo bonke omasipala kweli. The mandate is clear. Anywhere we see the ugly head of the IFP, we chop the head. Anywhere we see the myopic directionless IFP, we chop the head. We go for them. Sebuphelile ke ubudlelwane phakathi kwamaqembu economic freedom fighters kanye ne-IFP esifundazweni. Kwabanye ke omasipala abazothinteka kulesi sinqumo kubalwa kubo omasipala wase-Mtubatuba, Zululand, Mhlathuze nakwaNongoma. I-EFF ithi ke ithathe lesinqumo ngenxa yokuthi ke i-IFP
yenqabile ukuthi ivumele leli qembu ukuba liphathe umasipala waseMhlathuze. Siyafisa ukuphatha uMhlathuze. Siyafisa ukuthi sinikeze abantu baseMhlathuze i-service delivery abayideservayo. Sikwazi ukuthi lo mkhandlu uphefumule ume ngenyawo uphile. I-EFF ithi ke lesinqumo asisho ke nokho ukuthi seyizosebenzisana ne-ANC kulabo masipala abathintekayo. Leli qembu lithi ziyaqhubeka izingxoxo namanye amaqembu amancane esifundazweni. NginguSimpiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Uphononongo loshicilelo lwevideo ngesiganeko sokudubula ngethuba lemibhiyozo yonyaka wesihlanu yasekwa i-EFF ngo-2018 ubungundoqo kwinkundla yenqila yaseMonti namhlanje ngethuba letyala lenkokheli eliqela uJulius Malema nonogada wakhe uAdrian Snyman. Esesibini sityholwa ngokuba nompu ongekho semthethweni, ukophula imigqaliselo yomthetho wokulawulwa kwemipu, ukuba nembumbulu ngokungekho mthethweni nokubeka umngciphekweni ubomi babantu. Imifanekiso eshicilelweyo iye yaphononongwa. Amagqwetha abamangalelwa ebechasene nokuvezwa kolushicilelo. Kodwa uManju Antoinette Olivier ugwebe ngelithi olushicilelo lungafakwa njengobungqina. Abasebenzi benkampani yeSandi neyayishicilela ngalamini ibe ngamangqina ombuso. Usochwephesha kwimifanekiso nakwisandi uxelele inkundla ukuba zange abone dubulo ngalamini yemibhiyozo ye-EFF. Omabini lamangqina khange avume ukuba imifanekiso yabo ivezwe. I won't comment on the last one because I don't even know where it's coming from. But on the two, the first two, 1 and 2, it's from the cameras that I set up from stage right and from the front, so I know them personally. Yeah, he was under the impression that the stage would have incurred damage as a result of shooting on site, and therefore wanted to look for physical damage or other kinds of evidence. Kuyaqhubeka ukuxoxwa kwetyala ngomso. Ndingulubaba lodada kwindaba ze-SABC eMonti. Ukunkinkishwa kwamanzi nenkonzo zogutyulo kubantu abahlala kwimihlaba yabucala kuquka ifama, imigodi kunye nezakhiwo zetyalike kunikwe ingqwalasela kwinkqubo yokumanyelwa kwezimvo zoluntu ePicketback eNtshona Koloni. Okukulandela impumelelo kwinkundla yamatyala yombutho ongekho ngaphantsi korhulumente i-Advancement for Rural Development eqaqambise ukushokoxeka kwamanzi nenkonzo zogutyulo kubahlali kumhlaba wabucala. Inkqubo yokuphulaphula izimvo zabantu ilandela ukushicilelwa komgaqo-nkqubo osayilwayo wamanzi neenkonzo zogutyulo kumhlaba wabucala. Sithi-ke sinenkinga la ngoba sekuze kwaba khona no-court case ene-order eshoyo ukuthi kumele kube i-responsibility yomasipala, ya-government, ukuthi kufakelwe amanzi kanjalo nama-toilet kubantu abahlala emaplazini. Kulilungelo labo okumele uhulumeni usebenzisana nabantu laba ama-private owned land owners njengamafama, abantu bamamayini abafakelwe abantu amanzi nama-toilet ngestandard esizobe sigayidwa uDepartment kwa-Water and Sanitation, kanjalo kusebenzisana-ke no-COGTA nezinye inhlaka zikahulumeni, kanjalo-ke ne-private sector. uNdlovu uthi umyalelo wenkundla ukuchaphazela ilizwe ngokubanzi kwaye eli liphondo lesine ukuqhuba ezintlanganiso zokuchola-chola izimvo zabantu. We are upping our side in agriculture, taking the responsibilities of sometimes government and the municipalities to supply these services on farms, even where they are working in the vineyards, in the orchards. We have water and toilet facilities, which needs to adhere to a certain standard. Inkqubo yokuqokelela izimvo zabahlali sele iqhutywe kwimimandla yaKwaZulu-Natal, eMpumalanga naseLimpopo. Kwalapha ezindabeni abahlali belala ezimbini ngaphandle kwaseLutrichard eLimpopo basothukile emva kokufunyanwa kwemizimba emibini esele yonakele ingcwatyiwe. Kodwa masiqale evenkileni.
Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe ziyabethana izimvo malunga nesindululo se-ANC sokuba sijongwe njengentlekele kazwelonke ingxaki yombane. Abanye abaqinisekanga ukuba esi sicwangciso siza kunceda ukusombulula iingxaki zamandla elijongene nazo ilizwe. Ikhabinethi ilindeleke ukuba isithathele ingqalelo esi siphakamiso kwaye ize nemithetho. Abazali bezikolo zaseRhalishiwe naseRodepan eKimberley eMntla-Koloni bamemelela isebe lezemfundo kuba liwuqwalasele umba weziseko zophuhliso zonakalayo okusukela emva kokuvela kuba kukho izikolo ezisokola ngamanzi, umbane kunye nezakhiwo zonakalayo emva kweveki nje ezimbini zivuliwe izikolo. Lo mzali uneminyaka engama-65 uyavutha ngomsindo esithi isebe lezemfundo alizikhathalelanga izikolo zaselokishini. You send them to school and then afterwards the teacher call back and say, we don't have water, there's no electricity, and then the children, the taxi must go back and fetch their children again. And that causes delays. There's also this asbestos classes at one of the schools here. The infrastructure is really in a poor state. It's terrible. Azisebenzi izindlu zangasese kwesi sikolo, nto leyo ebeka iimpilo zabantwana emngciphekweni. Kutyholwa ukuba la matanki nawathengwa kwiminyaka eliqela eyadlulayo awazange asetyenziswe. Abafundisi-ntsapho bakhalazela ukungabikho kombane ngelixa ibhodi elawulayo ikhalazela ukudlakazwa kwesikolo. Kuyaqhekezwa kakhulu. Njanje kuqhekezwa nokuba sithi izolo sizile salungisa apho kulungisa apho kuqhekezwe khona. Ithi ngomso xa sibuya kuqhekeziwe kakhulu. Isebe lezemfundo eMntla-Koloni lithi sele kuqaliwe ukulungiswa kwesi sikolo. Liqhuba ngelithi lijolise ekuqinisekiseni ukuba kuqwalaselwe imicelimngeni yombane kunye namanzi. Our plea is that this community must take ownership of the school to guard and protect it against any form of vandalism and theft. Isebe likwaqinisekisile ukuba imfundo kunye nekamva labantwana ngowona ndoqo kubo. Ngoku masichaphule izimvo zabantu ngelinqaku kwikhasi lethu leWhatsApp. Bengicimba famba izikolo zalapha eStern Cape qha ezizibuqwa yiba kodwa kuyabonakala ba zonke izikolo zomZantsi Afrika zinje. Lo nto leyo ikhombisa lubala uba isebe lezemfundo lelizwe likhathali tu. Ayabambi ke ngoku ayabambi andsenawari xa kanti kuseka abantwana abafundela kwiziseko ezinje. Ayinoko urhulumente bangakathathi ndawo ngabantwana bethu ayikho noko le yayenzayo. Akwakho kanti urhulumente mani okanye amagosa kwarhulumente ebenoyisiva esi sikhalo angenelele akhawuleze ancede kwesa sikolo. Kuyadumaza kakhulu ukuthi ke semningi iminyaka izwe lethu laseNingizimu Afrika lithola inkululeko kodwa bekusena abantwana abafundela ezindaweni ezinjeyayana. Kunabantwana abafundela ezimeni ezingagculisi ngalolu yahlobo. Kanti iminyango kahulumeni yenzani? Yini imisebenzi yayo kanti? Urhulumente makalungise izikolo. Banyanisile aba bantu aba ngoba ngoku urhulumente oko esithi uzawukwazi ukunceda abantwana bezikolo kube izikolo besemgangathweni kodwa kusekunje kusebubuxwayiba bobubu. Mna iyangixaka into yesebe lezemfundo ukuba kuye kuthiwe xa kulungiselelwa kuthiwe zonke izinto zime ngobume kodwa ufumanise uba kukho izikolo ezinje nabazali bayandixaka uba bathulela ntoni kude kube ngeli xesha loba kude kuvulwe izikolo bengazivezi ezi zinto. Nezinye izikolo ezizingenawo amanzi nombane ingathi urhulumente angangenelela so that ezinye izikolo zifana nezinye izikolo because nyani ke abantwana esikoleni bayahlupheka. Ucaca ngokusobala ukuthi mningi kakhulu umsebenzi omele wenziwe uhulumeni ngoba kwazi ukuthi nganezikole ongathiwa ngesikhathini samanje ayinawo amanzi kwaziwa kahle kamhlophe ukuthi amanzi adingeka kakhulu. Kukho inxalabo ngokukhuseleka kwebhlorho yenkuni ekuhanjwa ngeenyawo kuyo eSchoemansdal eMpumalanga. Le bhlorho ekubonakala ngathi ingawa nanini isetyenziswa ngabahlali belali ukuya ezivenkileni, emadlakeni nasesikolweni phakathi kwezinto. Ibhlorho exakekileyo kodwa iqina ngencama ikhangeleka ingawa kwaye inganikezela nanini into leyo ibeka esichengeni ubomi babahlali. Kuzivisa buhlungu kakhulu ukuthi singabadali sitele abantwana bethu bedlula khona lapha imihla nemalanga. Libridge leli sekusikhathi linjengoba shothi linjena. I-Democratic Alliance yayoka le bhlorho kwiminyaka eli-15 eyadlulayo. Phambi koko abafundi kwakunyanzeleka ukuba bakhulule i-uniform baqubhe ukwelela ngaphesheya. Bantu bebahamba kuneli pipe lemandi lapha
So uma kune flood bekuba inkinga kakhulu. Bantwana bahanjelwa ticathulo bekunelidzaka. Abahlali bakhala esimantshiyane kumasipala owenza amatiletile kodwa nawo aphelele emoyeni okwezithukuthuku zenja. Siyabona kunaleli bridge lakhiwa la kwafaka ingodo ukuthi kubantu bakhona ukundlula. Masipala wethu wasinakabona kwendiwa lento leyo ke. Wabe sewendana uletha imaterials wakhe wel bridge about 15 years ago. But akuzange kwendiwe lutho after letha le material waphinza wayi remove uhamba nayo. Umasipala uthembisa ngokwakhe ibhloko entsha kodwa imeli ikhobele esandleni ngokuphathelene nenzame zakuqala. Sifuna ukuthi kuqalwe kwabusha lilungiseke kahle kube nelibridge lelisha kube khona timvula netikhukhula letifike tamosha ema villages lamaningi abe affected imigwaco yamoshakala ngenxa yaletikhukhula. Abahlali baqhalabile besithi kwezivula zingena siqabu bakhona abantu abangemka namanzi xa inokukhukhuliseka lebhloko. Ugwetywe ubomi entolongweni uPhilip April inkundla ephakamileyo yaseKapa ngokubulala intombi wayethandana nayo Alison Plaatjes ngo-Oktoba ngo-2019. Abezotshutshiso bebexoxe ngelithi wakuceba ukubulala uPlaatjes. Inkundla ibigcwele imengembambo. Esothula isigwebo sakhe ujaji Nontuthuzelo Rhalaghala uthi le nkundla kufuneka yenze umakwelingwane ngokusekelwe emthethweni. Eqinisekise ukuba isigwebo asiyompindezelo kodwa isohlwayo silingane ulwaphulo mthetho. In respect of count 1 of premeditated murder, you are sentenced to life imprisonment. In respect of count 2, theft of motor vehicle, your sentence is that of 5 years imprisonment. Usapho, abahlobo nabaxhasi basamkele isigwebo. We were very close. She was a very lively person. The last years while she was at university, she stayed with me. For us, it was an unpleasant journey that we have started since 2019 up until now. And we just want, we are pleased with the outcome of today's sentencing. Igunya abantu lezotshutshiso lithi liziva likhwebulekile kwingxoxo yalo yokuba umrhanelwa lo zange ayichaze ngokwanelweyo indima yakhe kwesisenzo. Siyavuya ke ubana izifungo zethu zokubana sawudilishana necases ezinjena ze-gender based violence ziveza iziqhamo. Usapho luthi kunzima yaye ubomi baguquka unaphakade kubo. Thule Joka kwiindaba ze-SABC kwinkundla zamatyala eziphakamileyo eKapa. Abahlali belala ezimbini eKutama Sinthumule ngaphandle kwaseLouis Trichardt eLimpopo basothukile emva kokuba kufunyenwe imizimba emibini esele yonakele ingcwatyiwe izolo nanamhlanje. Le mizimba kurhaneleka ukuba yeyamasela amabini athe abulawa ze atshiswa liqela labantu abazenzo nogada kule ngingqi. Ukanti sele kuba nje kwavalelwa abarhanelwa abahlanu ngokwayamene nesi siganeko. Lamaxhoba amabini indodana wasetyhini babulewe ngezitsholo zokuba intambo zombane kunyaka ophelileyo. Abakwantsasana bakholelwa kwelokuba esi sibini saye sanyamalala emva kokuxhwilwa leli qela labantu phakathi koFebruwari noJulayi kunyaka ophelileyo. Emva kophando olunzulu abakwantsasana babambe eli qela labantu nelizenza onogada benkampani ethile kule ngingqi. Abarhanelwa baye bawasa amapolisa kwindawo apho bayingcwaba khona le mizimba yesisibini. It's so painful, you know, it's unimaginable. And then it's something that we need to condemn with any possible terms as community. We need to stop these things. This barbaric behavior must stop from our communities and we should not allow this to happen. Ukanti abarhanelwa abahlanu abaneminyaka engama-28 ukuya kuma-40 ubudala sele bebanjiwe ngamatyala okuxhwila nokubulala. Investigators attached to the Vembe True Task team and the detectives at Makado arrested 5 suspects in connection with the alleged kidnapping and murder of 2 people, a man and a woman, whose bodies were found buried in shallow graves under Chirabusiko and Makado policing areas. Abarhanelwa kulindeleke ukuba bavele kwinkundla kamantyi yaseChirabusiko ngomso.
Kwezemidlalo abalandeli bebhola ekhatywayo kwiphondo laKwaZulu-Natal balindele impelaveki yolonwabo yemidlalo ye-DStv Premiership nalapha amaqela aphuma kweli phondo aza kungquzulana kwimidlalo eyahlukeneyo. Maritzburg United iza kudlala neqela lamaZulu FC ngelixa iGolden Arrows iza kungquzulana neRoyal AM kwaMashu. iMaritzburg United ivika izembe nje ibhekene nemidlalo emqoka esondelene. Emidlalweni emhlanu edlule leli qembu laseMphithi linqobe emidlalweni emithathu lahlulwa kwemibili. Iqembu labaqeqeshi liyakuvuma ukuthi ligcina kunzima ukugcina umgqiqo uma kade linqobile. Not really consistent in our performances, and that is what we're striving for now. If we have more consistent performances, I think that the results will become consistent as well. Ngakolunye uhlangothi amaZulu FC athi lo mdlalo ungobaluleke kakhulu ukuthi aqoqe amaphuzu. Njengoba nayo i-team of choice ithi akukho kunye ngaphandle kwamaphuzu agcwele. It's so important. We spoke about it when we joined the club that each match for the rest of the season is a cup final. Abadlali beMaritzburg United bathi amaZulu azobuyela mbathe eMgungundlovu. Playing at home at Eriguala, and we have to reward our supporters. They're going to come out in numbers. I know for that for a fact, and we have to reward them with a victory. There's no other option. Umdlalo omkhaya oqala uphakathi weMaritzburg United namaZulu ongolwesihlanu bese kuthi wesibili kube yiLamontville Golden Arrows neRoyal AM kwaMashu ngomgqibelo. Eindaba za SABC nginguvusi Khumalo eMgungundlovu. Njengoko kushiyeka insuku ezilishumi iqala indebe yehlabathi yeqakamba yabasetyhini ye-T20, umfutho weqakamba sowuvakala eNelson Mandela Bay Metro, ibala eSt George's Park lelinye ekuza kudlalelwa kuwo. Umdlalo wokuqala kule ndebe yehlabathi yabasetyhini uza kuqala nge-10 kaFebruwari. iProteas zamanina ziza kuqubisana neSri Lanka eKapa. Le tumente ibonakale njengethuba lokuba abasetyhini bathathe inxaxheba kwiqakamba. It's exciting times for us because it gives us an opportunity to just grow the game amongst our female followers as well. Because we've got a lot of females who follow the game, but there's not such a big playing base. So this is an opportunity for us to actually showcase what is possible. Iqala leqakamba uMakhayandini unethemba kwiqela leProteas lamanina kule tumente. It's exciting, and then not just only for the local, and I think as well, regarding with the ladies had to host the World Cup on its own. It means so much in South Africa. We have done it for the men's 2003. Now it's the ladies. I know that they are very strong. Amagqibela kaNkoyi aza kudlalwa ngomhla we-26 kaFebruwari eKapa. Kwindaba ze-SABC ndingulwando nomuyi ndisegqaberha. Phambi kokusithela mawethu masenikhumbuze SABC News iza kuphehlelela ijelo ndaba eliza kusasaza ngelwimi zesintu iiyure ezingama-24 ngemini. Ezangomso siza noxa bethu ngesizulu kamnandi. Makhumali yabhotisa kwimbukeli ngicela sikhongozele nalo qikelelo lwemozulu athanda bamahle kakhulu amathuba emvula aqala phaya eFreystata kwindawo zikumantla wapha eMpuma Koloni eLisuthu KwaZulu-Natal konyukela eMpumalanga ngokunjalo nakwelaphondo laseLimpopo kuquka ke nelaphondo laseGauteng. Kanti ke ngomso mbukeli masijonge into yoba izinto zimi njani na. Ndingatsho mbukeli ndithi noko asemahle wena lamathuba emvula kwindawo ezikumpuma yelizwe uqala phaya eMpuma Koloni KwaZulu-Natal eFreystata ukuya kuthi ga phaya kwelaphondo laseGauteng. Kanti ke uqaphele mbukeli uqhube ngononophelo ngenxa yezibhaxu zenkungwe ezilindelekileyo phaya kwelathambeka elikumntla-mpuma welizwe kwimimandla esentshona sabona into balitherhwelele ngamafu. Kanti ke zikhona nezibhaxu zenkungu kwindawo ezigudlunxweme olusentshona. Masijonge into yoba yintoni esibongozwa into yoba siyiqaphele embukeli. Uyabongozwa kaloku into yoba uqaphele ezandudumo ezimandla neemvula ezimandla nezihamba ke nonoko nemimoya yokube ibhudla ngamandla phaya kwelaphondo lase-Northern Cape. Kanti ke ngokunjalo naphaya KwaZulu
KwaZulu Natal silindele kaloku ezameko zemvula ethande ukuba mandla kanti ke ngomso bukelisa abantu abazikhona wena ezamvula ezimandla ezilindelekileyo pha kwelaphondo la KwaZulu Natal kanti ke enye into efuneka iqaphele la mozulu efudumeleyo nehamba nomoya owomileyo nenokudala kaloku imililo yamadlelo pha kwindawo ezisentshona kolweni masho ndoba amaqondo wonokutshisa aphantsi asibe kaphina ndingatsho ke mbukeli ndithi noko lithanda uba lihle izulu kwindawo ezisentshona nalapho amaqondo ebetha ku-17 degrees Celsius pha eKapa lodumo nasevostile silindele u-11 degrees Celsius eSutherland azayathathise ke amaqondo pha eBhofolo ngamashumi 20 ngokunjalo napha eUppington sakubona into yoba noko kuthande ukufudumala ngu-18 omhle Vryburg eMahikeng ngokunjalo nasepitoli ngelixa kutshisa ke phaya ngomso eMusina ngo-33 ngokunjalo nasephalabhorwa ngu-31 eKomani ngelixa silindele u-32 phaya eMthathaze ibe ngu-25 omhle Kapa lodumo kamnandima wethu.